pha kan bol uve. Kum thah chibai bol ta kum, comment na. Live stream jong ina bol lou nau sot tan, sun noi hi jong le. Dam dam uvin, kum thah ho, iti ti iman u nam, ilim u nam, ti ho hetna chung kibol hi bou o. Ma ga gel thupi diva long um pui o. Jing ni jan ni. Gol le putna jalin. Ka gol ngai hel in toh lou vanin, ka che khom lhon ji e. Nom e, mol le lhang ho chu dap jet jet e, thing na lou na kum hung thah jong le, guys. Kum ahung thah jong le natoh hei jeng na. Upai um lou pi chu me. Jing ni jan ni ka hinkho hi. Guys, ni se sang kimudoh e. Nabonchauvin, ahung lut ho jouse, jana triple salam masapen kahin pen. Nabonchauvin Happy New Year, kum thah chibai kahin bol uve. Ahung lut hon, comment bol ute, koi koi hung lut ham, ipi ipi nabol tam. Ole kin le dong kum thah ho naman nalai ham. Kum thah ahung hi jong le, upai um lou na. Kin kichai jou jou jong le rest um deh lou pi. Hinkho hi ti hi bou ve na, guys. Gel thupi diva long um poi. Loi le pai ngailutna jalin. Gulte ho, sun pha he o, henge sun pha, puinu nangho sun pha kahin bol. Ahung lut ho jouse sun pha kahin bol uve. Nadam jing uvinam, henge kadam jing uve, nangho la nadam jing uvinam. Na New Year man ho nom nom nam. Christmas man, kum lui, kum thah, kum lui chu iti nalha uvem pui. Nom nom nam. Kipa um e, comment hin bol jin na. Kei jong kin kichai jou jou va rest bei a lou vahna kiche kit ta. Hinkho hi natohna kichai di bou hi tam kihet ahi, guys. Keihon kaman lou u. Ipi dan a man lou u ham o nanghon? Ha? Tuni kei thinglei vahna kache e, guys. Thinglei kum thah a tukum a ding na. Shillong a ka umna ta 7 days ho hi chu ka umna ta. Oh. A snow, Shillong lang weather tulai hi ahoimo dan na, dap me ti ven, dap di dan dan chu na. News a kimu ta ba le, Shillong lang chu adap lhai jeng ati va, mei jing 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 ti va. Ala iti um em. Hello guys, nangho jong hung houlim sau sau tang o, kiphat lam la bei hel in. Ka galvon ka koi ngam poi, ti bang va chu kei galvon chu tuni a dinga chi a South India, South India galvon hi enge gollhang pa. As guys, gollhang kita, upa kita, nupi kita, nungah kita, i tam, tam te, si ke tam ke te tapo. Dap. As golte ho nei na ngaidam uvo, net kisumo val o. As golte ho nei na ngaidam uvo, net kisumo val o. Na sumoi ka mu nia panin. Net hung kisu ji poi ong, guys. Gel bang a poi na net. Gamnoi thingnoi a ki um hi ji net lei bang a poi ong, guys. Ahung lut ho jong, a suna koi tabang, aka kiman jap mem kiti ana. Live stream hin bol jap mai. Tile, fan sot jong live stream a kimel mu lou na jong ana sot tan. Hijeh a chu live stream chu tu suna phat chomkhat hin kibol jap hi o. Idam uva hile hunting jong hin pat uva kit diu tai nasa tah tah. Tua hi. Dap uva sei di um lou, puinu. Sei di um poi adap dina. Iba kilo de ham thu dan a thip diu hi mai o. Tua keiho langa um le thinglhang lang anopna khat chu na. Adap tinga le thinglhang a um le mei thu panga chasan to mei kisem a mei panga ki um a nom ji chu thinglhang lang. A city la chu la electric heater ti ho them them bou oi di dan a um din tin na. Ahung lut ho jouse welcome, welcome. Happy New Year. Kahin bol cheh uvin abonchauvin. Jana triple salam. Ahung lut ho jousen comment bol sau sau un adam cheh u hinam. Koi chu koi nahiu tam, ahung lut ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Kum thah hi toh kilhon a wish kahin bol nom uva kum thah. Kei jong natohna mun gamnoi a ka umna a na. Kona live kahin bol hi bou ong. Ima gel thupi ding, ga vet thupi ding jong, sei thupi ding jong aum val deh na. Hijongle, mol le lhang chom chia um ihi jeh uva, tu dinmun a ipi ipi ibol le tam, ikin man ho nom nam ti ho chu. Ya, kihoutun diuva chu. Gul le pai ngailutna jalin. As puinu toh keini bou kakihou bang jeng e, ahung lut nung tulai tam tho tauvin, phachom thimin, kai sung houlim di toh comment bol di toh, nakiphat lam ham o. Kiphalam pute, comment section langa hoitah in hung houlim jiuvin lang, hoilai lai mun a kona um nahiuvem. Hoilai lai a kona hung lut nahiu ham, ahung lut ho jousen kahung lut e ti hetna in. Like dong chu ameh jiu tin, like button chu chung langa ki two times chu ameh jiu ti. Sopi. Laijon khat ihina jal uvin, ahung lut ho jousen, kithukhomna jal in like ho chu ameh jiu tin na. Jing ni no sangin ahoi joi. Sun lai nisa sangin avah joi. Laijon cheng ho, comment section lang hung houlim tong. Ipi nabol tam tuni pi. Hoilai lai mun a kona um hiuva. Hung lut hiuvem o, guys. Tuni kanatohna chu chu hitai chan hi. Okay, okay, guys. Hung lut ho jousen lungset in like, subscribe ga bol jiu te. Koi tabang sopi Laijon Zogam Sihtui channel ana ve kha lou ahilou le, like, subscribe bol nailou ihi kha le lungset in support neina bolpi un lang, neina bolpi, like, subscribe nabol diuvin tepna sangpen kahin bol uve. Sopi Laijon khat, u le nao ihina jal uvin na, kithokhom khom utin, ipi lam jousea. Ipi hile. Boina satna tampi lah a kona natoh diu, natham diu tampi lah a live stream a nahung lut jiu nachung uva kipa thu sei jou lou kin phong uve. Phat chom khat, second khat, minute khat naga jao jop jong kipa um e. Tulai dinmun ho, thu le la ho na. Ichan chan iphah tauvem, chanchin ho hoi lang lang dinmun hi a. I umna mo le lhang chom chom hi jin na. Hia chu thu le la ga kihetto thei le hung lut ho jong comment section a hung sei lang hilai chan, hilai chan ka um e. Nangho lang iti um em ti ho them chu ga kidoh ji leu phe na, kum thah hi ti kilhon in. Ahung lut a pot akipha jep jep jeng e, mi ko mi 10 lang hung lut ta a, pot kit ta, boi val deh lou, koima oimo um lou, sun noi a na. Kei bang bang a natong mi i ngen hi diu ja, tam jo he. Al nopsah tah tah hilou, city a in lim noi a lum jong i um diu ka tahsan in. Kei bang bang a jou noi a, thing noi, gam noi a hin khomang jong i um diu ka tahsan in. Gam le nam boina jeh in. Masanga, tukum lai asah lang hi ML ho, thingnoi ho, thingnoi ho camp, thingnoi hon camp abol nau mun khat hi chu lai lai camp mun mun jang lai la sisi. Lai phei sisi camp abol hi ana, camp asah u ja ta. Lang sisi khu thingnoi hon, ML ho ti jong u keng le te thingnoi hon na. Masanga chu eimi hon na kilu, masanga chu amahon na lu khau ya, na tu jap ji va hin tin na. Thu kijah dan history. Mi jong hi tampi hi na suboi boi jiu ham na. Tukum a kei ni kum lai mun la thinglei a vat di kati hi. ML ho thingnoi ho camp mun ho. Vat chop jeng de. Bang hin sei le lai la gam lenga chiu han po git le gao um ji ti hun chi bang kana ka chi kha pon lai mong. Hijongle lou ka vat hi in. Lou bu hung kisa di i hung chang em vang kya poi na. Kitham chu chu, kithampi di chu hi mai jeng inte. Mel mu lou hijongleu. Ta mel mu thei lou ho hijongleu na. Lai kho mun cham nei sanung, sa jong ana um ji, sanung jong ha kal chet chet ji hi lai la. Sakhi tu masang je ma sakhi jong chu na chi dan hi chu hi neo cha cha ve leu chu na mun ding. Sakhi sanung ho na, hoi sanung. Sakhi nung tia he um ji hin o. Sa hi atam thu va dan hi ka gamla hi ka vet le. Oi pu. Kichol jop jop ji tangem. Masanga chu lai la gam jong hi u kiang na ten themkhat khat na to pha ji u hi ja tu la he. Keiho langa jong hi. I mite hi Pathen lungsetna jal a i hung nasat thim phat uva hi. Gam le go ho jong hi kito pha det det gam ta chu me. Mil dia lom lou, mil mai ta ni. Lai la hi na, a camp mun lou chu. Cham det det jeng a ve leu chun lai la camp a nei hin lai a pheng a. Lai la chu a kivat na lai la chun a. Thingpung hong chun a phu na khat na hin tin. Helang sisi khu camp a na nei he o ta. Camp mun a na nei u hin. Lai a ha bang se le git le gao jong. Tampi a um ji a lang lai na kija ji tiu hin. Chi mo man ka ka chi kha pun. O sit le chunga keima lengva jin ka mau le le. Sit le chunga kipana ding ka holin ka mu jou poi. Hinkho hi ta kipah ta iman le, nom ahi jeng mai ana, guys. Mi jeep le car in ilou le in lim noi nom tah tah in tou jong le, eiti chu. Kin umcha Pathen ni, map ni ahilou Sunday ni le kin umcha le bou rest kimu ji in titi lou a chu natoh ahi jeng Pathen ni susu ana. Ahivanga, kipah thotho ve na. Pathen in lungthim kipah theina eipeh pa hi. Thupi kasa pen in dam theina toh na. Ole. Ahung lut ho koi koi na um uvem tua hung lut nahin. Khatvei salam bol tem vo. Khatvei hung lut jousen comment section a ka kei hi hung ti cheh tem vo. Sopi sanggam Laijon cheng ho. Nang chu, Laijon khat in jal in kei jong ka um e ti hetna in. Tukum a hi ML ho camp mun hi thing U Kiangne ho na. U Kiangne te thingnoi ho camp mun hi thing lei dinga ka vah ding ahin. Achuh lheh jeng bou ding ahi, guys. Ka vah nau mun hi, 1990 vel ho lah chu hiti tade, ole iti kum ho lah chu hiti dem na. Ho khang lah chu, hiti pun te asot te. Sot mong mong tai. Ka thu jah dan hiu hiu va chu amaho chu Maipol te ana tiuvin masanga chun na. 80, ahilou le 70, 72 ho kum lah chu hi jeng dem, 1972 kum lah ho chu ana lou khat ana tou jeng dem, jong hi mai inte. Tua hi kum lai mun lah a hi khu jong na sat ne o. Khu jong na cheng vet nei va mihem dam thei pouve tiu hin, thi thi jeng vet tiu hin. Umdan chu golui khang lai dom chu ni dia indoi. Indoi sungdoi i ho lai lah khang ho na. Hung hi di dan khat chu hin tin. Tua ka umna lai mun lai. Lai lai. Ole, phat chomkhat, kei jong sun ka ga tou jap ji a chu live stream kahin bol ahin, tinga le i dam uva le hunting hong chu hin pat uva kidiu tan. Kithukhom nan kitosot tu jing utin, sopi u le nao Laijon khat in jal in, guys. Like, subscribe chu bol ding chu sumil le hel in, phat tin in neina view pe jing un tin kong tao ve, kakipah e. Suna stream i houlim nau sunga. Chan chu na ngau tin seikhel seival um le, kingaidam u te. Jai Hind, Zogam City Channel.